Людей, связавших свою жизнь с запретным делом и идущих на запрещенные в исламе методы, вводя в заблуждение других, продолжают выявлять. Работа в этом направлении духовенством и правоохранительными органами региона ведется ежедневно. И вот очередные аферистки — Айна Дасаева и Петимат Умарова. Обе живут в Грозном. Колдовские методы, к которым прибегают эти женщины, приведут в ужас любого здравомыслящего человека. Однако сами шарлатанки со спокойной душой рассказывают, как они калечили человеческие судьбы. ХӀара Айна ю, хӀара ПетӀамат ю дона, хӀара главарь ю, дори подчинённый ю, бозбуунчалла лелош дона, шайн шайтӀан тоба йолуш дона, шайн болх лелош. Вайн тахана Айна ас дуьйцур ду, хӀинца ша беш болу болх, ша муха нах хӀаллак бора, ша муха бозбуунчалла дора, ша муха пал тасара, хӀокхо лелош дерг, хӀокху дуьненна тӀехь мел долуш долу бозбуунчалла, боьхалла хӀокху зудчуьнгахь йолуш ю. ХӀокхо вайна схьадуьйцур ду вайна. ХӀара догӀанаш ду, Айна. ХӀара догӀанаш ду. Аса хӀара хӀун дора? Иштта и догӀа хьадоккхий. Хьуна хьайн дан лууш дерг хьо олу, хьуна диканиг дезаш дела, и хьадоккхий. Суна диканиг ма делахь, дийцахь. Иштта и мила велахь а гӀерта со. ТӀаккха и дӀа олу кхин. А хӀун олу дӀаваьлча? Цунна ша иштта открыто хуьлу боху, цунна хила безаш. Открыто хӀун хуьлу? Цунна хила безаш болу дика болх. ХӀа, аса адаман хӀара догӀа хьадаьссина, и болх бича, аса адаман дика болх хуьлу, хуьлий? Хир бу. Дика ду, кхетта вай. Дика. ШозлагӀа, хӀокхахь церковный свечкаш ду хьуна. Оцу свечкашца хӀун леладора ахь? Цуьнца боху муха бора ахь? Иштта лата йой. Иштта муха хуьлу, иштта хьовзе ша доху-доху и. ТӀаккха и свечка буха лаьцна, и сурт дохдича, хӀун хуьлура оцу адаман, оцу сурт тӀехь Церан безам марзо, чӀагӀло. Церан безам чӀагӀбеш боху, буй? Дохдича хуьлу. Безам чӀагӀ боху, безам боху, безам дӀа боккху, нах эцна боху, шайн луъург дийр ду хьуна. Выдавая себя за всемогущую колдунью, Айна Дасаева обманывала людей, однако саму себя предостеречь от встречи с представителями духовенства и силовиков не смогла. Женщина прикидывается немощной старушкой, которая ничего не понимает. ХӀинца вай хӀокхахь тӀулгаш ду-кх дуьйна. Оцу тӀулгаш хӀун леладора ахь, пал муха тасара ахь? ХӀинца дуьйцур-кх ас. И хазахетар ду. ХӀинца цхьа ма лаьа соьга. ХӀинца и хьайн тоба яц, жинийн тоба. Уьш мичахь бу хӀинца? Цара уьш хьабаьхкина хьо кӀел хӀунца йохканца? ХӀинца хьайн жинаш хьадаьхкина цара хьо кӀел йоккхуш хьайн жинаш ю ас тӀехь? Мичахь ду хьайн жинаш? Мичахь ду шу? Мичахь ду шу подчинённый жинаш ду? Мичахь ду? Хьо кӀел хӀунца йоккху цара? Амма хӀун подставить цара ду? Дика ду, дика ду, пал хии вана, пал туси ду. Дика ду, кхидӀа тукар дали вай? Оцу тукарца хӀун леладора ахь? Тукарца любой хӀума хадайоккху ас, сайн болх бечхьана оьшуш, сов йолу хӀума дӀа а йоккхуш. Пример хӀара боху, иштта. ХӀа, хӀара ши? ХӀа, дечкаш хӀун леладора ахь? ХӀун дечкаш, хӀун дора ахь, хӀун леладора ахь? ХӀинца хӀун цӀе яккхира ас? ХӀара хьо хьалха ца хуьлуьйту боху, бӀаьрг ца хуьлуьйту боху, баккхийчара. ХӀара ломара вахьийна дечка ю, леза дечка ю. ТӀаккха хӀара тӀекхо И хӀун олуш дечка ду бара, а? Я АллахӀ, ма яккхира цо. Турс дери? Турс дечка. Такими ужасающими методами и губят судьбы ни в чём не повинных людей. Петимат Умарова сама колдовать не умеет, но это её не остановило. С просьбами о привороте и порче она обращалась к нашей первой героине, а также к колдуньям из соседних республик, имён которых даже не знает. Впрочем, женщина не пожалела и членов собственной семьи. ЦӀа сан йоӀ, и кӀант цӀа в жизни вовшахкхетар доцуш санна а вара. Цхьа цӀа звезда, связь. ХӀара йоӀ кӀант дуй? Да. ХӀара хӀокхун йоӀ ю, хӀокху кӀантах гӀаж вовшах цӀа ца кхетийта, дина бозбуунчалла ду хӀара, къахьда ду хӀара. ХӀара хӀокху дина бозбуунчалла ду хӀара. ХӀара уже гӀазкхашна леладар ду. Уьш дукха хӀунда ю ахь, масийтта ма ю ахь уьш? ХӀора, и йолче ца ваийта, телефон ца тойта, сан йоӀ и хьагӀийчий ца магийта, сан йоӀе цуьнгара телефон хьа ца эцийта, тӀаккха по жизни дӀасакъасто, цӀа жизни вовшахкхетар. Шайн номераш ю вай. Первый, второй, третий, четвёртый, пятый болуш. Нахана дина а ца Ӏаш бозбуунчалла, шайн доьзална бозбуунчалла. Шайн доьзална бозбуунчалла дина а ца Ӏаш, шайн мера берашна бозбуунчалла, мера кӀантана, мера йоӀана, шен кӀантана бозбуунчалла. Тахана нахана беш болу бохам ма буьтур вай, хӀа, хӀокхунна порядке вещей хӀуттур. Но тахана шен доьзална муха дийр ду бозбуунчалла? Тахана АллахӀ Дала, АллахӀ Дела хӀорш мостагӀий ца хилча, АллахӀ Делаца ширк деш хӀорш бу вай, шеко йоцуш хууш ду вайна дона. АллахӀ Дела ширк деш бу уьш, и бозбунчалла даккхий къиношах, ворхӀ къинах, оцу ворхӀ къинах цхьа къа, аш-ширку биллахӀ, Делаца ширк дар ду, шолгӀа бозбунчалла ду. И бозбунчалла дича бен, и ширк хуьлуш дац дона, и бозбунчалла дича хуьлуш ду ширк дона. Цундела тахана нахана бохам бина ца Ӏаш, шайн доьзал чохь, шайн йоӀанна, шайн кӀантанна, шайн мер кӀантанна, шайн мер йоӀанна бозбунчаллаш дийна ву. ХӀо тӀаьхьа дерг хӀара къаьхьа ду. ВаллахӀи, хӀо латто тӀе муха оьцу те хӀорш аьлла, оццул боьха хӀумаш ю хӀорш дона. Оццул боьха боху боьш бу дона. ХӀара вайн цӀийнан да ву. Так, и цӀийнан да ву, ХӀара цуьнан доьзал ву. ХӀа. ХӀара цуьнан мер йоӀ ю, хӀара кхуьнан шен кӀант ву, хӀара мер кӀант ву, хӀара кхуьнан йоӀ ю. ХӀа, хӀара мер кӀант ву, хӀара йоӀ ю. ХӀара хӀора шен йоӀ ю. ХӀара мер йоӀ ю, хӀара мер кӀант ву. Оцу цаьршинна бозбунчалла хӀун аьлла динера? Шен барт хилийта. Оцу хьан мер йоӀий кӀентий барт хилийта или хьан йоӀий, оцу хьан мер бераший церан барт хилийта динера? Сайн шен берий, церан шен берий, вукху шен берий. Петимат Умарова была не прочь научиться колдовать и продать свою душу дьяволу, поэтому она нашла и распечатала себе много разных молитв, которые, по её мнению, помогли бы ей. ХӀокхунна цхьа ксерокопиш яха кехаташ ду дона. ХӀокху кехаташ тӀехь приворот, отворот, переворот, мел долу хӀума ду хӀокху тӀехь дона. Рост йоккхучу дерг ду, ворс туьйчу дерг ду, гӀел воцу дерг ду, вес набрать туьйчу дерг ду. ХӀокхунгахь хӀокху дуьнен тӀехь мел долуш долу бозбунчаллий, массо а ма дона, хӀокхунгахь хила ду-кх дона. ХӀокху хӀара къаьхьа ду, хӀара хӀорш еш, хӀорш дӀагайтина вер воцуш хӀара къаьхьа ду хӀора дош дерг дона. Тахана АллахӀ Дала неӀалт аьллачарех нах бохуш дона. АллахӀ неӀалт хилийла хӀара болх беш мел волчунна, оцу болх беш волчу тӀе мел воьдучунна АллахӀ Дела неӀалт хилийла. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу дӀабахийла уьш дона. АллахӀ Дала хӀокху лаьтта букъ тӀера, хӀокху лаьтта букъ дӀабахийла и нах дона. Тахана цара деш долу зулам, тахана цара хьийзош болу нах, тахана цара хийла нанел хуьлу цара, хийла доьзал бех бо цара. Хийла дона зулам ду-кх хӀокху наха деш дерг. ХӀокху нахаца, хӀокхуьнца къинхетам, хӀокхаьрца хаза хабар муха дуьйцур ду, оццул тахана хӀокху дуьнен чохь дона уггар доккха хила долуш долу къинош. Кхин хӀума а оьшуш дац Делаца накъост вар. ХӀокху лелош хилча, хӀорш нахана безаш нах бац хӀорш. ХӀорш цхьанне безаш нах бац дона. ХӀорш шайн доьзална безаш нах бац, хӀорш нахана безаш нах бац, лулахошна безаш нах бац хӀорш. В любой ситуации верующий должен понимать, что обращение ко всяким знахарям и магам лишь усугубит их положение. Облегчение мусульманин может получить только от Всевышнего и лишь с его дозволения. Поэтому единственный выход в такой ситуации — просить Аллаха о милости и прощении, отмечает помощник директора Центра исламской медицины Али Юнусов. Иблис тӀаьхье ю. Иблис мах бина. Иблис мах бина боьха хӀума шу шу дона. ХӀунда аьлча иблис мах бина, АллахӀ Делаца накъост вичи бен иблис мах болуш бац. Цундела тахана шаятӀинул инси вал джинни. Адамийн хьесапехь жинаш ду шу. Адамийн хьесапехь жинаш ду уьш. Кхин хуьлийла а дац. Вай нах санна дӀалелаш бу уьш дона, тӀе хӀума ю церан, коьрта йовлакх ду церан, адамашна юкъа бовлуш бу уьш дона, ма эхь ду и дона. Ма тахана махкахошна дӀагуш ду, массо а адамна хӀокху дуьненна шаьш дӀагуш ду хууш. Цхьанне кепара эхь ца хета хьуна. Эхь боху хӀума, гӀиллакх боху хӀума, оьздангалла боху хӀума хила ца гӀо. Тахана нехан аьтту беш ю хӀара, догӀанашций, палтасарций, соьчкаш хӀиттабо. Тахана хьан ма бац аьтту хьо, тӀехьажна аьтту болуш гуш ма яц хьо баш дона. Хьан аьтту хӀунда ца бора ахь? Бац хьан аьтту, хьан аьтту хӀунда ца бора ахь? Нехан аьтту бан ца гӀерташ, нах къасто ца гӀерташ, нах вовшахтоха ца гӀерташ, нехан безам бан ца гӀерташ, безам дӀабаккха ца гӀерташ, хьан аьтту хӀунда ца бора ахь? Суна жоп деза цуман, хьан аьтту хӀунда ца бора ахь? Со бакъ луьй, суна хаьа, со бакъ луьйш вуй. Но хьоьгара хаза лаьа суна бакъдерг. Мел хан ю хьан болх беш йолу? ХӀара болх беш йолу мел хан ю? ХӀара болх беш йолу мел хан ю? ХӀара болх беш йолу мел хан ю? Шуна эхь ма ца хета. Шу Делах ца кхоьру. Шуна эхь ца хета. Шу нахах эхь ца хета. Шуна цхьаннех эхь ца хета дона. Вай паччахьан омарций хӀара болх беш ду вай тахана. ХӀара нах хьалоьцуш ду, хӀара нах совцош ду. АллахӀ реза хилийла вай паччахьна, тахана хӀара нах иштта совц ца бича, кхин совцур болуш нах бац уьш дона. ХӀорш зулам деш нах бу. Посвятившим свою жизнь изучению оккультных наук и их практики на живых людях не стоит ждать каких-либо скидок на свой счёт, ведь наказание в этой и последней жизни за такое поистине ужасно. ХӀокху нахана тӀе а вахана, бозбуунчалла дина волуш волу стаг, вай хьалха ма-аллара, Делаца накъост веш, الشرك بالله, АллахӀца накъост веш бохуш долу, бозбуунчалла лелош. ХӀокхунна долуш долу Ӏазап хир долуш ду, хӀокхунна тӀе вогӀуш волу стагана. ХӀокхунна тӀе а вахана, делахь, со тӀе муха хир цуьнан, ас и къобал ца дира бахахь, шолгӀа дина бу цо Ӏан муха кхочуш хуьлуш яц. Оцунна тӀе а вахана, и тешъяхь, я зуда елахь, стаг волахь, и тешъяхь, оцунна долуш долу الشرك بالله, Делаца накъост веш, бозбуунчалла динчарах доккха Ӏазап хир долуш ду царна. АллахӀ Дала оцу Ӏазапах хьала ма бахийла уьш тхуна. АллахӀ Дала оцу Ӏазапах хьала ма бахийла уьш тхуна. Тахана бозбуунчалла мел лелош болу нах, тахана нахана зулам мел деш болу нах, тахана хьажийша мел хаза мохк бу вай. Мел хаза шахьар ю вай. Массо а оьшург паччахьо луш ду, латтош ду. Тахана хӀун оьшу вайна? Хьайн аьтту хӀунда ца бора ахь? Нехан аьтту бан ца гӀерташ, нах вовшах бетта ца гӀерташ, нах вовшах къасто ца гӀерташ, хьайн аьтту хӀунда ца бора ахь? Оццахь хуур ма ду хьо, хьо шарлатан юй, хьо иблис дуй, хуур ма ду оццахь. Тахана хӀокху Ӏайнаи ваша хӀокхунна кӀант хӀокхунна тӀе вогӀуш вац. ХӀунда аьлча хӀорш АллахӀ Дала неӀалт аьлла ца Ӏаш, хӀорш адамо неӀалт олуш нах бу. Ас боху царна, Делан неӀалт хилийла шуна. Махко боху шуна, Делан неӀалт хилийла шуна. Тахана махко бохуш хилча, аса бохуш хилча, массара бохуш хилча, шу цӀерачара боху шуна, Делан неӀалт хилийла шуна. Эхь дац иза? Тахана шен доьзал ойла ца мега делахь, хӀара болх беш ю со. Сан доьзал ойла еза аса, ма юьхьӀаьржа хӀуттур бу сан доьзал аьлла. Доьзал ойла ца еза. Хьуна тӀе, хьан гергара нах тӀе бохуш яц хьо. Эхь дац иза? После разговора с богословом женщины говорят, что поняли, насколько сильно заблуждались. Это просто слова или действительность, покажет время. Со хӀара болх лелош яра, хӀара ас кхидӀа бийр бац, бакъ ца бо, Дала мукъ лахь, со хӀинца кхета кхетта. Дуккха а хӀуманах кхийтти со хӀинца. Суна хӀума бусурбаниг деза. Со цхьана агӀор Ӏехаеллехь, я со тилаеллехь, ца хилча, иштта хир а дацара аьлла а хета суна. Ас хьийзийна болу нах суна къинтӀера а болу шайн Делан дуьхьа. Сайна бинчу хьехамна Дела реза хила эр дара ас, Дала тӀаьхье беркате йойла эр дара ас, кхин хӀара хӀума хир дац эр дара ас. Дохко чӀогӀа а яьлла, Дала мукъ лахь. Бозбуунчаш йилаш болчаьрга, и хӀуманаш йилаш болчаьрга, Дела реза воцу агӀо лелош болчаьрга, и ма леладе эр дара ас. И ду-кх сан ала. Ас тӀехь Дала аьтту бойла-кх церан, и дуьтур долуш. Тахана хьехам бина со тиллина хила, суна тенах теша еза а ца хууш, теш хила со, айса диканиг до моьттуш. Суна хьехам бина со дохко а яьлла, суна къинтӀера а довла. Бозбунчалла лелош болчаьрга со санна, хӀара дуьне тӀе а деана тилабеллачарна, и ма леладе эр дара-кх. Ас тӀеоьхуш болу нахе а тӀевахча хӀума ца хуьлу эр дара-кх. Ма эха эр дара-кх. Цхьа а дика болх хир бац шуна. Эта история в очередной раз доказывает то, что верующий человек не должен полагаться на целителей или колдунов, а лишь только на Всевышнего. Турпал Эльмурзаев, Хаважи Мунаев и Ислам Мурдабеков. Новости.